Pungkaham khazani takokte buhuksong amate baban soman sumtini saimano 26 tarik April sini purbo sal thangbai sini parliamentary election tabu phongni 5:30 ta tamui tongo haipano sung asrambarini bobagrani warriors rok sung jotono excited phongni 4:30 ta ono basawoi sung jotono tamhini sini chongmarino kam kurum kalai na bagai te sini je boat dinai rok sung saimano je tabuk satung belai khai tungui tongo tak borok no sung bahai kai satung maje khai karoi kisa sakolom khai panda ব্যবস্থা খালাইমান আউন বাগে সাইথলাই tongo nainedi sini asram barini lukurok belai excited boat tabu chenge kho haipano tau borok jottono line of phaioi boat dina bagai ready ong laijak nai tongdi iko nedi sini tabu iko जों सिनि बुटारक जाते साtung माजाया जों ताबुक साइमानो जे बेलाय साtung tungui tongo इंगाव सातुंगो तो जों बरकनो किसा केयार खानायनि दरकार tongo ताबुक जों बंनि बागै ताबुरा संलाय tongo ताम तिनि नुंगने नखात बो बिसि हामताया वातिदा फाइना फाया साइमिया तेफानो साल किसा किसा मेग लाङै tongo नायनायनि ताबुक बो चेंगेखौ हाइपानो सिनि आश्रम बारिनि जतो वारियार्स रक बुदिना बागै बेलाय एक्साइटेड बरक फुंनि माइसे हाइपानो मुखां सुमा लयगनो बुदिना बागै लाइन बासा जागनायदि बुचि चेंगेखौ हाइपानो Ngenuk kena busuk aktif, sini tiap rok, kebo maisa saja, orang maisa phebe kya, kebo maisa kuna, buah sini hui phebe kya na bola hai itu mana, mangsi phega, nam baksa maisa kesang fan sai phemam bola hai itu ba, mian ni o, tok bahan bara rok fan sai phemam bola baksa, hajar rakta, maike tu kebo sabu ya kau sai mana o, ha? hot musung saya kudiba nok le mai sai phega ha sai kuda mane khub tong tholai jak tini hai deba budina baga hai da joton reding jak but tak bu sengya kho haipano joton line phaijak tamani khub excited budina bagai haidi sin sakra juk ro tongo bro phaijak borok satung tungya sina dati ri thana hinoi joton phaijak yango asu laijak line borno jong puila sai tongnai sini sakra rokno sakra juk songno borok datina thangai sigang bongno je sikla rokno sikla ju rokno uklogo toniwoi sini sakra ju rokno sigang sungdinani bagai masai tolanai ke nai tongdi abuk sarangni phungni 5:30 ta siko haipano jotono line no basajak tambai hindi satung belai tungmani bagai jotono dati phung aidrop no bud dina bagai jotono ready ong laijak ha tipin khai nai blen no bo maise phai no ha aw maisar na cha je okra sakra no maisar na sikla rokhe musaya ha misil ni tha thaka no iko sini kalau phaijak kalau phaijak bobo tin diu tiri na phaijak hi bu kam kai risu ni bobo diu tiri na phaijak kalau sa kalau wati phaya nok sate tu phabe ri ba sate tu ba ya da sate Buri ni sai selan lan bangi tong ha. Buri ro gasu bangi ko selan lang ke login tong ha. Baksa buri ro mamu sana nango aidro gasu phaimi abla. Selan ro khai dati thangan ni phebe khata. Ana dilan suba hoi tanga takbo phungni 6:30 time ya kho haipono line khe tabuno hoiteno sengjak. Sini mo boot center প্রায় 1400 boot tongo 1400 boot panjan bagai bela ki সময় নাংনাই on bagai no dati sai tongnai sung date kaham ka ekdom susto kai mo center ni boot pairi nani bagai thambai nai tongdi